Hola. Hola, amigos biker. En San Agustín de Villalix, de Guadalix, vamos a dar una ruta. Hemos empezado de puta madre. A los 2 metros de empezar la ruta, accidente. Enseña. Prueba de vida. Prueba de vida. Bueno. Pues nada, Vamos. empezamos bien. Vámonos. Bueno, ay, qué bueno. Bueno chicos, nos vamos a una poza a ver si nos bañamos con un par de huevos. Nos vemos. Vamos para arriba. Como de costumbre, se empieza subiendo siempre. Joder. Hoy hemos arreglado la rueda, hemos esquivado la caída. Hemos empezado hoy día con todos los percances. Bueno. Hola, buenas. Hola, buenas. Tiene como un punto aquí. Mira qué guapo, chaval, con su recogeaguas antiguo. Se puede levantar, ¿eh? Está como abierta por el culo, tío. ¡Hostia, un rider! Me he encontrado un rider. Posita. Una roquita, ¿sabes? Porque aquí de pie. Ahí quiere mi niño. ¿Para qué? ¿Por ahí? Toma rigón, ¿no? ¿Te lo cuento o no?
¿Por? Porque me han echado la rueda, tío. Y casi malo que es que me he ido para adelante disparado, ¿sabes? Lo que te pasa a ti antes, pues parecido. De que te frenas y hay hueco y no puedes pisar. Y se me ha ido la olla, he frenado y casi me mato, chaval. Bueno, es más, que me he ido disparado para adelante, tío. Menos mal que no va a pasar nada. Me ha puesto hasta esto de... Joder, tonto, mira esta. Esta está la polla ya de esto, ¿eh? A ver. No digo nada. ¿Ah? ¿Qué tal, tío? No, hay que abrir la puerta esta. Siempre es algo raro, tío. Pasa. ¿Dejas un momento una cosa? Sí. Nada, dale, dale, dale. No puedo cambiar de marcha, no voy más rápido tampoco, tío. Para firmar esto. No, ya me has cortado. Súbete arriba y te tírate. Yo lo que me dices también. Ahí estamos. ¿Para dónde? Hostia, te manda para allá. ¿Cómo? Te manda por el estanque. Qué guay. Está, tío. ¿Ah? Qué guapo. Pantano, tío. Sí, sí, pantano, me he volvido.
Anda, saluda a tu papá desde el que te mando este vídeo, te lo mando para que se lo enseñes. Mira, mira, Papá, el vellón. pero dile algo, papá, mira el vellón. Vale, pero Dile, papi, pues si sabes tu voz al lado. y qué más, pero dile, papá. A ver, papá, el vellón, ya lo conoces, cuando veníamos de pequeño. ¿Te quieres mojar, niño? Sí, ahora. Mira cómo tienes ahí con la bici sola puesta. Voy a dejar la bici aquí. Joder, que te como. ¿Por dónde? ¿Por arriba? De mi brother. No me está grabando, ¿eh? Sí. Hostia. Así me voy.
Casi me voy. Se va a hacer la malo, ¿no? No, la Cuba a pie me da igual. Oigo, el ruido de algo. Ya está el sonido. Acá la L. A la izquierda, perdón. ¿Sí? ¿Verdad? Sí, ¿no? Bueno, No, más abajo. ¿por ahí? Sí. Ahí está ya. ¿No lo sabes? ¡La Tron! Las escaleras. Yo creo. Sí. Mira. Qué buena, chaval. ¿Al hijo? Mira que voy. Qué buena esta, tío. Es una foto buena, ¿eh? Sí. Anda, anda. ¿Quieres una foto para ti? Sí. Ahí voy. Brother. Puta mierda, no sé qué le pasa a esto, tío. ¿Qué tal? Bien. De Guti. Guten, Duken. Una buena vista de las dos máquinas. Limpitas. Limpitas para meterlas en el coche.